Guten Morgen, jetzt folgen wir Lektion 2 mit echter Freundschaft. Okay? Hier die Verben im Perfekt. Nochmal die Verben im Perfekt. عندنا هنا Verben تانية هتكون في حالة البرفكت. مهم جدا ان احنا نحفظهم ونعرف welche Verben kommt mit haben und welche Verben kommt mit sein. Oder kommen mit sein. Okay? Zum Beispiel Verb fragen. Fragen, معناه يسأل. Im Perfekt hat gefragt. Hat gefragt, معناه سأل. غدا بيتكلم أو بيتحدث. Hat geredet. Wechseln بيبدل أو بيغير. Hat gewechselt. Weinen bedeutet يعني عيط أو يبكي. Hat geweint. Okay, wohnen bedeutet يسكن. معناها ساكن في مكان معين. Hat gewohnt. Gefallen. Hat gefallen. Gefallen معناها بيعجب. Helfen. يساعد. Hat geholfen. Streiten. بيتشاجر. Hat gestritten. نيجي بقى الverb mit sein. Reiten. بيسوق خيل. Ist geritten. Okay. يبقى دي the verben kommen in perfect. Lies die Beiträge im Schülerblock. Warum sind die Kinder traurig? يعني ايه عندي هنا بايتريج زي منشور كده متعلق في المدرسه وبيقول لي warum sind die Kinder traurig الكيندر اللي موجودين فيه زعلانين وكل واحد عنده سبب معين تعالوا نتعرف عليه عندي اول حاجه باولا زونيا دينيس تعالوا نشوف باولا بتقول ايه meine beste Freundin Tina ist umgezogen ich vermisse dich بتقول ان صديقتها تينا عزلت وهي وحشها جدا يبقى ده سبب مخلي باولا تراوريش يبقى اما اجي اقول فاغوم ايست باولا تراوريش هقول ليه ها فايل هستخدم بقى هنا قاعده فايل اللي اتعلمتها تينا اومجيتسوجن ايست عشان تينا عزلت طيب بالنسبه لزونيا letzte woche hatte ich mit meiner freundin كاترين اشتغلت كنت اتشجرت او زعلت انا ومين وصاحبتي كاترين Das hat mich traurig gemacht. Das zahalni. Ich habe sie nach der Schule zu mir eingeladen. Sie ist aber nicht gekommen. وانا عزمتها بعد المدرسة وهي ما جتش. يبقى هي زعلانة ليه. Warum ist Sonja traurig? Ha? Ja, weil sie mit Katrin streit hatte. يبقى انا اخدت الجملة اللي محطوطة جنبها ورعيت في ان انا اما اجي احطها بعد فايل بجيب الفيرب بتاعي اللي هو هاتا ام اند دير ذات في اخر الجملة تمام نيجي بعد كده لدينيس نشوف دينيس هيقول ايه ich bin noch ganz neu in der klasse und habe bis jetzt noch keinen freund gefunden انا جديد في الكلاس ده ولحد دلوقتي ما لقيتش صاحب ich bin immer allein انا اغلب الوقت بكون لوحدي يبقى لما اجي اقول warum ist dennis traurig هنقول السبب weil bis jetzt keinen freund gefunden hat تمام لان في الاصل هقول ايه hat bis jetzt keinen freund gefunden لكن هجيب hat احطها am ende der satz super نيجي للي بعده lies die antworten wer antwortet wem تعالوا نقراها مع بعض ونشوف من خلال الكلام ده مين كان بيرد على مين في الأسئلة التانية طيب نبص كده مع بعض دانيال ايه ها دانيال ماين letztes Jahr ماين letztes Jahr Schuljahr hat auch nicht so gut angefangen ich habe die Schule gewechselt am ersten Tag war ich ganz allein auf dem Schulhof Überall waren nur Grüppchen und dann habe ich einfach einen Jungen gefragt, wie er heißt. Er war total nett. Wir haben uns schnell angefreundet und später habe ich auch die anderen in der Klasse kennengelernt. Jetzt habe ich viele neue Freunde. Sei mutig, dann klappt das schon. Viel Glück. Daniel Bibuli ان الليتست شوليار ما كانتش بدايتها كويسه يعني السنه الدراسيه بتاعته ما كانتش كويسه خالص لانه بيحكي بيقول ان هو غير المدرسه بتاعته
يعني مشي من المدرسة راح مدرسة تانية. وقام قام استنتج فار إيش جانس ألاين، كان أول يوم في المدرسة كان قاعد لوحده فين؟ أوف دمشولهوف في الفناء خلاص، وكان شايف حواليه جروبشن كذا جروبل لمين؟ لمجموعة من الأطفال خلاص. فبعدين راح اتعرف على ولد وسأله اسمه ايه، وبعد كده بعد ما اتعرف عليه لانه هو حد كويس وبقى صاحبه، وبعد كده اتصاحب على باقي الكلاس. يبقى ده بالنسبة لدانيال. فيا ترى دانيال بيرد على مين؟ لسه مش عارفين. طيب تمام. ليوني ليوني ايش und meine beste Freundin waren unzertrennlich، يعني unzertrennlich يعني انا وصديقتي انفصلنا عن بعض. Wir haben Tür an Tür gewohnt und sind in die gleiche Klasse gegangen. كنا ساكنين الباب قصاد الباب وكنا مع بعض في نفس المدرسة. Und dann ist sie nach Berlin umgezogen. وللأسف هي عزلت لفين؟ لبرلين. Am Anfang war ich sehr traurig. في البداية كنت زعلان. Ich habe sogar geweint. وكنت ببكي وبعيط. Jetzt ist alles gut. لكن دلوقتي كل شيء بقى تمام. Wir skypen 2 bis 3 Mal die Woche. يعني بنشوف بعض على السكايب من مرتين لثلاثة كده في الأسبوع. Und reden über alles. وبنتكلم مع بعض عن كل حاجة. Sie bleibt für immer meine beste Freundin. وستظل صديقتي لإيه؟ طول العمر يعني. يبقى كده هنشوف ليوني كان بيرد على مين. Wer antwortet wem. طيب نيجي بقى لمين؟ لكم. كم بيقول إيه؟ Ich habe auch schon mal mit meiner Freundin Rafaella gestritten. أنا كنت بتخانق مع مين؟ مع صديقتي رافائيلا. Das passiert, aber dann habe ich sie angerufen und wir haben miteinander geredet. اتصلت بيها واتكلمت معاها. Das hat echt geholfen. Freunde haben nicht immer die gleiche Meinung, aber das ist nicht schlimm. طيب تعالوا بقى نشوف يا ترى مين كان بيرد على مين. ها مين عارف؟ تعالوا كده نرجع هنا ونشوف. Wer antwortet wem. دانيال كان antwortet wem. افتكروا معايا كده. ها طيب هسيب لكم ده تفكروا فيه وتكتبوه لوحدكم، وبعد كده تبقوا تبعتوه لي ونتاكد مع بعض من الاجابه. دلوقتي انا هعمل حاجه كويسه قوي. انا عايزه نعلم على بعض في التكست اللي قدامي على البيرفكت فورم. اول واحده انا عملتها في اول جمله هات انجفانجن. ها تاني واحده هتكون ايه؟ هابه جيفكسلت زوبا واسنوخ. هابه جيفراكت ريشتش واسنوخ. هابن ان جفريندت. هابن ان جفريندت اتصاحبنا على بعض زوبا واسنوخ. ها بريما. هابه كننجلهانت زوبا. Okay, jetzt lies noch einmal, was passt zusammen. هنبدأ نحل بقى مع بعض شوية Übungen نشوف. ليوني und ihre Freundin haben. افتكروا كده ليوني كان عنده ايه؟ كان ايه اللي حصل؟ افتكروا كده حاجة ليها علاقة بيه؟ ها يا تور ان تور gewohnt. كان ساكن مع صاحبته الباب في البيت. طيب دانيال hat letztes Jahr. هات letztes Jahr آخر سنة حصل له إيه فيها؟ Die Schule gewechselt in die gleiche Klasse gegangen nach Berlin umgezogen mit ihrer Freundin gestritten die anderen aus der Klasse kennengelernt. Ha. Ja, die Schule gewechselt. Super. Kim hat auch schon ha. Ja, richtig. Mit ihrer Freundin gestritten. Super. Leonie und ihre Freundin sind. Sind eh. Ja, super. Sind in die gleiche Klasse gegangen. Okay. Leonies Freundin, Sadiqat Leonie, ist. Ha? Super. Ist nach Berlin umgezogen. Hast du in Berlin? Daniel hat schnell. Ha? Daniel hat schnell die anderen aus der Klasse kennengelernt. اتعرف على أصدقاء من الكلاس بتاعه. تمام. تعالوا بقى نشوف الإيبونج اللي هنا.
بيقول لي ارجنسي دي بيرفكت فورم. من خلال ما احنا قرينا وتعلمنا مع بعض مجموعه من البيرفكت فورم هتقدروا ان شاء الله تحلوا معايا البيرفكت فورم دي، وتقدروا تحلوا تحطوا الفيرب ان امبيرفكت. عندي فاينن هو حللها ich habe geweint، wohnen wir haben gewohnt، غدا wir haben geredet super، streiten ich habe ja gestritten، helfen es hat geholfen، anfangen hat angefangen، anrufen ich habe angerufen، okay، einladen ich habe eingeladen، kennenlernen ich habe ja kennengelernt super، umziehen اللي هي بمعنى يعزل ist، ودي اللي بيجي معها ist umgezogen super sehr gut. Jetzt habe ich einige Fragen und sollen wir auf diese Frage zu antworten. Wie heißt dein Freund oder deine Freundin؟ عرفني صديقتك او صديقك اسمه ايه. هقول mein Freund heißt Alex. Wie ist er oder sie؟ احنا بما اننا اتكلمنا عن ماسكولين عن ولد او مذكر فهنقول عليه er. يبقى wie ist er، اول ما اشوف wie افتكر مع بعض الوصف، اوصف لي هو عامل ازاي، شخصيته ايه. Ja, richtig. Er ist sportlich und groß. Er ist cool. Er ist gut. Er ist schön. تقدر تستخدم Verben. تقدر تستخدم Adjektive كتير جدا من اللي انت درستها. Was macht ihr zusammen؟ والسؤال ده مهم جدا وإجاباته كتيرة جدا. Was macht ihr zusammen؟ ايه بتعملوا ايه مع بعض؟ ايه الحاجات اللي بتبقوا موجودين فيها مع بعض؟ ممكن تقول ها؟ Zum Beispiel, wir spielen zusammen Fußball, wir spielen PlayStation, wir reden zusammen, wir مثلاً lernen zusammen, wir machen die Hausaufgabe zusammen. شوف انتوا بتعملوا ايه سوا. مهم جدا تستخدم كلمة zusammen اللي هي miteinander oder together. Okay؟ هنا بقى سؤال مهم جدا. Warum seid ihr Freunde؟ طبعا طالما شفت عندي warum يبقى هستخدم ها؟ weil. prima برافو عليك هتستخدم weil. warum seid ihr freunde ها weil wir sind freunde weil wir nie streiten عشان احنا مش بنتخانق ابدا سوا. تمام نيجي بقى am ende haben wir jetzt die hausaufgabe auf seite 27 28 29 im booklet. okay tschüss bis bald.